Oke guys, saya barusan beli jam tangan dari Shopee. Ini jam manual merek Casio ya. Ini coba saya akan buka isinya. Ya, saya coba. Wah, Casio. Wah, impor. Oke, saya buka. Susah juga ini. Oke. Lumayan bagus katanya. Saya dapat ini harga sekitar 264. Informasi sih ada kartu garansi, tapi saya juga belum tahu. Kita lihat dulu isinya. Wah, yuk kita buka yuk. Nah, ini ada kartu garansi ya, dari PT Gilang Agung Persada ya. Wah, jaminan ini memberikan hak menurut hukum. Wah, nggak tahu ini asli apa enggak ini. Saya baru pertama kali ini beli. Tapi kayaknya ini asli ya. Kartunya asli nih. Ada kayak kartu, ada SIM, kayak SIM card. Sepertinya asli ini kartu garansi. Mantap. Oke, saya lihat dulu jamnya ya. Oke, dapat satu buku panduan. Wah, bahasa Inggris ya. Ini kayaknya impor ini. Ini bisa. Nah, ini jamnya. Bukunya tadi berapa ini? Oke. Lumayan bagus guys. Casio tipe MTP V006L. Ini kulit. Lumayan guys, dengan harga 264.000. lumayan bagus. Ini ada tanggal sama hari ya ini.
sama ya, ini sama ini MTP F006 stainless. Lumayan guys. Oke, untuk kulitnya bagus, mereknya sesuai nih. Lumayan guys. Oke, demikian unboxing kali ini jam tangan analog Casio dengan tipe MTP F006L. Oke guys, jangan lupa subscribe, komen kalau mungkin ada yang ditanyakan, and like. Oke, terima kasih guys.